Irarara. Perezida Nkurunziza. Umva intsinzi irarara. Shigikira n'uwanyu. Umva intsinzi irarara. Yakoze ibyiza byinshi. Umva intsinzi irarara. Amatora azoba meza cane. Uwuzoba ko azoba nabi, shauri yake. Nilishabambia mimi, ukindi ugaramye, ugarama, wicara uvuga yamuhe, azoba neza cane. Imyaka 5 irarangiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza arongoye Uburundi n'abarundi. None yaranzwe n'iki muri ico kiringo c'imyaka 5 imaze ari ku butegetsi? Hari kw'igenekerezo rya 26 Myandagaro umwaka w'2005, igihe umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza yarahira icese imbere y'abarundi n'amakungu yuko agiye kurongora Uburundi n'abarundi. Aho hari mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe. Mu gusozera ijambo nyamukuru y'uwo munsi, nyenicubahiro umukuru w'igihugu niho yarivumera yuko abana bose bo mu mashuri y'intango bagiye kuzokwiga ku buntu. Menyesheje ko kuva muri uku kwezi kw'icenda abana bose mu mashuri y'intango batazosubira gutanga amafaranga y'ishure bahora batanga kugira turemerere abavyeyi. Erega benshi babifashe nk'indoto, abanyamahanga bobo byarabatangaje, kanatsinda byari bigoye kwemera mu gihugu kivuye mu ngwano. Yamara ngo ibigiye inama bigira imana. Erega byarakunze, n'ubu abavyeyi baravyikugura. Ingingo twayakiriye neza kubera abana bacu bamwe hari abatiga kubera amafaranga ajya ya minebere 1500 cyo ku mwaka. Hanyuma ariko kugera ubu twayakiriye neza kuko n'abana bacu bariga neza bakabaha amakaramu. Abari barahevye amashure baragarutse kwiga. Jene nahevye mu 2005 kubera ko twari turiha amahera, nabuze amahera yo kuja kw'ishure n'ibindi vyari bidugoye. Nca ndasubira kw'ishure aho umukuru w'igihugu avugiye ko ari kwiga kuri gusa. Kaminuza ya vyose umwaka utararangira, nyenicubahiro Petero Nkurunziza yarashikirije ijambo abarundi bose yuko umuvyeyi wese ari ku mbanyi azokwibaruka ku buntu, eka n'abana b'inzoya gushika ku myaka 5 bazovugwa ku buntu. Uhuye n'umuvyeyi yibarutse akarinda asohoka atanigiceri na kimwe atanze, akubwira ati Petero Nkurunziza Imana imuzigame. Twakiriye neza cyane kuko iyo tuje kwibaruka tukabagwa twahora turiha amahera menshi cyane, mbere hamwe tukanayabura canke tugaca tuja kugurisha nk'agatongo. Uwo bibayagira ni umunyamakamba yagabiye Petero Nkurunziza intama yari atunze ari imwe. Murundi nta kindi kiruta ico yari afise. Aho rero ngo kara kamwemwe k'umukenyezi wiwe yari yibarutse babanje kumubaga, akaba yarinze asohoka ibitaro ata n'ifaranga na rimwe atanze. Amubyeyi ntawe so gushima w'abakundi Gasabo ntibashimiye imigambi yawe, barabaza twebwe twe tuzi ahantu mwadukuye. Umugiraneza umuyaga imbyeyi yacu mukunda Imana y'iwacu mubungabunge. Nkurunziza yavukiye mu buraruko bw'igihugu muri komine ya Mwumba, umusozi Buye, mu ntara ya Ngozi. Aho hari mu mwaka w'1965. Yiga amashure y'intango aho Ngozi nyene, acabandanya ayisumbuye kuri Atene y'Igitega. Aronka urupapuro rw'umutsindo rumuha uburenganzira bwo kubandanya amashure ya kaminuza. Umuvyeyi wiwe Eustache Ngabisha yari yatowe kuba mu nama nshingamateka y'u Burundi mu mwaka w'1965. Araheza mu nyuma arongora intara zibiri z'u Burundi imbere yuko ahitanwa n'intambara ishingiye ku moko yo mu 1995. 72. Mu mashure yiwe ya kaminuza, Nkurunziza yayarangije mu mwaka w'1990 afise amanota meza mu gisata cyo kwinonora imitsi. Ciye aja hagati mu gihugu mu ntara ya Muramvya kurera abanyeshure bo mu mashure yisumbuye imbere yo kuza kwigisha muri kaminuza, kuko bari bamaze kumugomwa ubwenge n'ubukerebutsi. Aho hari hagati y'umwaka w'1992 n'uw'1994. Mu mwaka w'1995, igihe iyindi ntambara y'amoko yariko irakiyogoza, niho haba igitero c'abagizi ba nabi. Abonye arokotse, Petero Nkurunziza yaciye afata inzira aja gusangira urugamba n'abarwanyi ba CNDD-FDD mu Kibira. Wa mugani bati ubuja gusha buratagata. Baramugomwe ubutwari n'ubwitonzi bwiwe, mbere bidatevye aca ashingwa amabanga ahambaye. Mu 1998, Petero Nkurunziza yagenywe kuba umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu. Mbere abariwe aramutswa uwo muhari mu mwaka w'2001. Aho rero bamutazira umuhuza. Erega burya izina ngo niryo muntu. Mu biganiro vy'amahoro vyahuza intwaro mfatakibanza ya leta y'u Burundi n'umuhari CNDD-FDD, niwe yashikanye uwo muhari ku ntambwe yo gutera igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara mu mwaka w'2003. Mu 2004 yarasubiye kwizigirwa ngo abandanye arongora uyu muhari, atako awushikana ku ntambwe yo kwemererwa kuba umugambwe wemewe n'amategeko mu Burundi CNDD-FDD. Intwaro ya leta y'imfatakibanza yari irongowe na Domitiano Ndayizeye. Petero Nkurunziza yaciye ahabwa amabanga yo kurongora ubushikiranganje bw'intwaro ibereye no kugenzura itunga rya leta. Yaje ashira imbere ibiganiro bishikana ku mwumvikano. Mu matora yo mu mwaka w'2005, Petero Nkurunziza yahavuye atorwa n'abashingamateka ku majwi ashimishije ku itariki 19 Myandagaro umwaka w'2005. Mu ndwi ikurikira niho yarahira icese ko agiye kurongora Uburundi n'Abarundi. Aho hari ku igenekerezo rya 26 Myandagaro. Yategerezwa kwitanga bimwe bikomeye mu myaka 5 iri imbere kugira ngo agarukane amahoro n'umutekano mu Burundi. Na kare nivyo bene Burundi bari banyotewe. Cyabigenda uko nyene, amuvyeyi n'umwe atabishimye. Abana b'iwacu amakaye warayabahaye, amakaramu yose, amagome be n'ibindi bintu. Uti n'umwana avutse kwa muganga navugwe ku buntu, gushika ku myaka 5 ntihagire uwo bakifaranga. Ivyo navyo ntivyari gushoboka atabanje kwitwararika ibiganiro n'umuhari FNL wari ukiri kuragwana, ari naho batera igikumu ku masezerano y'amahoro muri Kigarama umwaka w'2008. Abarundi babona kuruhuka intekera ku mutwe, amasoro n'amabombe aracureha, abavyeyi baraheka, abanyagihugu basubira ku mirimo, Uburundi busubira kugira izina. Ubu nibitumwa ko muri Afrika. Petero Nkurunziza nawe ati kiringwano Barundi, ico nico naharaniye. Uyo Petero Nkurunziza mwumva, eka izina n'iryo muntu. Yaje azanye inkuru nziza, muti gute? Yavuze ati mu mwanya nkiri ku butegetsi, mu mwanya Imana ikintije amagara, nta ngwano izosubira kuvugwa mu Burundi, ngo uzoyisomborotsa izotangurira iwe irangirira iwe. Kanatsinda harageze yuko Burundi buba akarorero keza mu makungu. Mbere twoshimira n'Imana kuba yaraduhaye inkuru nziza. Ubu umupfasoni asamye imbanyi aca avugwa ku buntu, agaca yibaruka ku buntu, akavuza ikibono ku buntu mu myaka 5 yose, ari naho abana bakarigwa n'indwara. Uyo mwana kwija imyaka 6 hoho aca arungikwa mu mashure y'intango, akazorinda yarangiza adatanze n'ifaranga na rimwe. Senede. Aho tugeze uno munsi siko vyamye. Abarundi bose ndabashimiye, muri abagabo. Vyatumye Uburundi buba rurangiranwa mu makungu, maze bubera akarorero keza ibihugu vyinshi. Mbere Uburundi bukaba bwarinjiye muri rya shirahamwe ry'ibihugu vyo mu buseruko bwa Afrika, East African Community. None ubu uruja n'uruza rw'abantu n'ibidandazwa rwifashe neza. Eka n'amashirahamwe mpuzamakungu ubu aratamarirwa kuko ari ibintu bidasanzwe ku gihugu kivuye mu ntambara, akaba ari naco gituma amaze kuronswa udushimwe twinshi n'ubakiriko. Nyenicubahiro Petero Nkurunziza yubatse Rukristu n'umutambukanyi wiwe Denise Bucumi mu mwaka w'1994. Bafise abana batanu, abigeme babiri n'abahungu batatu. Uyo muryango wose warijukiye ibikorwa bimwe vy'akarorero. Ukaba kandi ari umuryango ufise ingabirano y'urukundo bidasanzwe. Ari naco gituma batunze ku kirimba imfuvyi nyinshi, mbere bakaba baheruka gutora uruyoya bataye mw'ibarabara, nabo bati duhamagariwe gufasha n'abatishoboye kuko bose ari Abarundi kandi baremwe n'Imana. Warakoze Mana, ineguro yawe ni nziza. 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 Turagushima Mana, we wadukijije Egiputa. Turagushima Mwami, we wadukijije ibisodomu. Warakoze Mana, ineguro yawe ni nziza. Inzego z'umutekano zaratunganijwe gushasha ku buryo Abarundi bose basigaye baziyumvamwo. Inzego nshasha zihurikiyemwo n'abahora bagwana bose nizo zagarukanye icizere mu Burundi no mu makungu, zirongowe na kizigenza wazo Peter Nkurunziza. Ibyo gutembagaza intwaro tukaba twarabisezeye, n'ubigerageje ntakironkaho amenera. Inzego z'umutekano zarabaye akarorero keza muri Afrika. Ubu mbere zikaba zihagarikiye umutekano muri Somalia, Sudani, Cote d'Ivoire, muri Chad no muri Centrafrica. Nk'uko yamarazwe ishinga n'umutekano, Peter Nkurunziza yarakuje ibigwanisho mu banyagihugu. Inkoho zirenga 25,000, amagrenade n'ibisasu biturika birenga 18,000 bikaba vyaregeranijwe naho hakira bikika mu kiza. Bamwe mu bahoze ku rugamba barasubijwe mu buzima busanzwe, benshi muri bo barafashijwe biciye mu mashirahamwe yabo. Peter Nkurunziza yaragiriranye ibiganiro n'umuhari FNL, barashika ku masezerano yo guhagarika intambara. Gutyo Abarundi bose bariruhutsa, barashika ku mahoro n'umutekano bari banyotewe. Bamwe mu bahoze ari abarwanyi ba FNL binjizwa mu nzego z'umutekano, abandi mu za politike. Aho mu gisagara ca Bujumbura hoho na karoruhore. Nimwirabire namwe ingene abanyagihugu bidegemvya mu mutekano ntangere. Kuko ngo nayo kwangana ngo naco bimaze. Nkunda abantu, nkunda abantu, nkunda abandi, nkunda abantu bayaga amahoro. Kuko ngo nayo kwangana ngo naco bimaze. Nkunda abantu kwisi yose bayage bahuza, bo mu Kinindo bayage bahuza, bo mu Musaga bayage bahuza, ku Mutakura bayage bahuza. Kuko ngo nayo kwangana ngo naco bimaze. Nkunda abantu, nkunda abantu, bakunda abandi, nkunda abantu bayaga amahoro. Ibyo byose tubikesha kizigenza mu nzego z'umutekano ariwe Peter Nkurunziza. Kuva intambara iheze, Uburundi bwasubiye kwizegwa n'amakungu maze busubira kuba nyabagendwa. N'ikimenyamenya muri iyi myaka 5 iheze, igihugu cakiriye abakuru b'ibihugu n'amareta batari bake. Leta y'u Burundi rongowe na Perezida Nkurunziza yaratsimbataje ubucuti n'ayandi makungu. Mbere haruguruwe n'ibiro bishasha biserukira Uburundi mu makungu. Ivyari.